Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, ketemu lagi di channel saya. Oke guys, untuk kali ini saya mau review knalpot saya guys ya. Hari ini mau keluar lagi ya, nyobain suara yang sangat-sangat merdu. Hari yang cerah guys, hari yang sangat-sangat indah. Kali ini saya bisa jalan lagi, nyobain motor lagi. Saya mau ke jalan raya guys, mau ketemu jalan. Suaranya bising banget kepala guys, keras. Karena ini jalan saya nggak jauh-jauh, jadi saya memakai helm ya. Caranya like, komen, dan bisa subscribe. Jadi sini saya mau mampir ke langganan saya guys ya. Saya biasa beli es di daerah apa ini namanya ya, jalan Pejaten guys ya. Udah biasa beli di situ guys. Dia pasti paham saya nanti dah. Empat tadi. Jalan-jalan, mumpung libur. Banyak kempas tuh Pak Deng. Mati tiap hari ya gepeng ya. Pasti lagi ngerekam kayak jalan. Ngerti wae lo. Ini untuk pelem. Biasa ngasak Mas. Ngasak bisa codot-codot ya. Biasanya coba itu sih. Oke. Wah. Nah, itu dia guys. Itu adalah langganan saya biasa, seperti biasa guys. Saya selalu beli di situ. Cuma ada lama saya nggak ketemu sama dia nih. Oke, udah dapat satu, saya kembali lagi guys. Mari kita pulang lagi. Karena ini hari Minggu jadi jalan lancar-lancar. Jangan coba-coba pakai stang seperti ya guys ya. Karena kalau pakai stang seperti ini, apalagi boncengan guys, jadi tangan saya aja baik keluar uratnya berat. Jadi intinya cari yang aman, cari yang simpel, dan cari yang